Hi, good morning, my family members. Aji bi narukhi kena ami enika homoi bhal Jisu Khrista para di ase koi kena ekdam khushi hoi kena Jisu Khrista la word of God etu olop share kuribo karne ahi kena ase. First of all, happy blessed Sunday viewers khan opor te etu janai di ase. Aji tu hoile Sunday ase, so ami khan sob manu bi time pai kena thakibo, nichu nichu la ghor te bohi kena thakibo. Aji tu ami khan Sunday enika bhal din pa din te ami khan Isor kotha olop huni jabo de koi kena viewers khan opor te moi hodai respect kuri kena thaka ami la viewers khan opor te etu koi rakhi di ase. Moi aji loi ahibole la topic tu hoile enika ase. Topic, "Pray is the powerful weapon," enika ase. "Pray is the powerful weapon," etu anibole ase. Etu tu hoile James chapter 5 verse 16 and 17. Yate para moi olop time loi kena anibole prepare kuri kena ase. Moi enika ekbar purai dia ase 16 te, "The prayer of a righteous man is a powerful and effective." 17, "Elijah was a man just like us. He prayed and earnestly that it would not rain, and it did not rain on the land for 3 years and half years. Again, he prayed, and the heaven gave rain, and the earth produced its crops." Enika ami khan yate sai ja time te enika dikhi pai ase. Etu James, book of James tu hoile yate etu likhi ja aro ki karne etu likhi ase koi kena ami khan sai ja time te ami khan bisas ekla nohoi kena ami khan la practically na, ami khan la practically bi Isor la age te dekhai dibole laga ase, enika la likhi kena ase. Yate James, book of James likha manu para, author para etu tai para record kura tu hoile Christian manu, etu Christian manu khan para tu hoile bisas ekla nohoi, hoile bi faith aro work na, etu duita eke lo hobo lage, enika faith and action enika thakibo lage koi kena ami khan ke dikha la etu moikhan la etu James te ami khan dikhi pa tu hoile theme ami khan nimite etu di kena ase. Etu major te olop loi kena kotha kobole la tu hoile, "Prayer is the powerful weapons," na, age te koi dia nishina. Etu olop loi anibole la ase aji ami khan hunibole toh. Moikhan yate sai ja time te, age te moi 16 te puri ja time te dikha tu hoile, "Pray earnestly and effectively," na, "Prayer is very powerful," koi kena likhi kena ase. Aro etu piche te aro moikhan ketia 17 te sai ja time te dikhi pa tu hoile, Elijah na, prophet Elijah bi ami khan nishina he manu ase koishe. Khun mongso na ami khan nishina manu he ase. Aro tai para bi pray kurishe koi ase. Dunia te Israelites khan ke Isor para barish nadi kena na, barish nadi kena dunia te ekdam dry hoi kena, takhan ke ekdam sukhi kena thaka la 3 saal adha thakishe. 3 years and half na, iman takhan iman tak dukh pai kena thakishe. Enika thaka homoi te prophet Elijah te Jisu Khrista para koi ase, "Apni tu hoile ekta Cherith na, Cherith koina ekta river chutu wala ekta ase, tate jai kena thakibi toh. Apni nimite tu hoile etu, ki koi, chiria khan para na, chiria khan para grow na, takhan para he apni ke bhat sat toh provide kuri dibo. Apni khabole pani toh tate olop drop of water enika olop pabo. Etu la river, chutu wala river ekta te, tate jai kena bohi thakibi toh," koi kena tai ke etu la kotha ahishe. Etu nimite tai etu jaga te jai kena bohi thakishe. Aro tate dunia tu sob ekdam dry land hoi kena ekdam dukh pai jai ase etia toh. Aro sob manu tu hoile muri ase. Aro dry hoi jai ase. Jinda te thaka khan bi adha mura na. Ekdam dunia para alag hoi kena muri ja bi nohoi. Thaki kena bi ekdam bhal para khai kena, nohoile hawa pai kena, pani pai kena, enika bhal para thaka bi nohoi. Ekdam sajai ekta, napara la ekta enika la situation thakishe. Enika thaka homoi te Baba Jehovah para koi ase, apni khan ami opor te na, ami phale turn kuri kena repent hua nai koishe koile, apni khan toh hoile chance nai na. Hoile bi enika thaka homoi te Baba Jehovah para toh enika koi di ase, manu khan toh Isor ke pray kuribole najane, aro tai ke bhoi kuribole najane, how to repent, etu bi najane na. Enika thaka homoi te prophet Elijah para toh hoile ekdam kneel down kuri kena, ekdam mati te jai kena, ekdam sorrow and weep na, weight of tear, tai ekdam mati hui jai kena, mati te nami kena, ekdam pray kurishe. Aiya Baba Jehovah para, takhan biya hoile bi, ami la naam tu hoile bi, maaf dibi na, na. Let them see your miracles, na. Isaiah para pray kurishe. Takhan bi apni la miracle kam tu sabo dibi na. Morom kuribi. Aya, dunia te eman dry hoi ase. Manu he nokobi, crops khan, ghas khan, grass khan, eku olabole nai. Hawa napai na. Eku napai kena eman dry hoi kena manu tu eman dukh pai jai ase. Maaf dibi, morom kuri dibi koina ekdam tai he mati hoi jai kena, ekdam kneel down kuri kena mati te pura tai la heart break hoi kena na, broken heart, with of tear, with of heart, tai pray kurishe. Enika hoa piche te Isor la miracles tu ekdam tai miracle kam kurishe Isor pra. Tai pray kura sat sat tai ke hawa pani tu olai jai ase. Akas te sa time te darkness na, ekdam dark ahi jaise. Tate aro rainy tu suru hoi ase. Rainy suru hoi kena dunia te sob khushi pa la din ekta thakishe. Enika la humoi thakishe tai. Enika thaka time te sob tate thaka jaga khan pra bi, thank God na, Jisu Krista toh ami khan nimite hosa la ase, ami khan he biya ase, ami khan he thik nai koi kena tate nicho nicho la chest te na, aya, Baba Jehovah toh kiman bi morom, kiman bi bhal koi kena tai ke praise kura la, thank you koa la din ekta thakishe koishe. Manu khan he nohoi, hoile bi tate thaka kiman janwar khan ase, kiman everything na, tate ki ase, mati pra bi, mati bi rainy thakile ami khan nimite mol hoi toh na. Aro ghas khan bi, aro grass, chutu chutu grass khan tak bi pani thakile takhan alive thakibole pare toh na. Enika sob manu pra pani ketia aha suru hoi ase, thank you God koa la din, ekdam khushi la din ekta thakishe koishe. Etu toh hoile ki pra parishe koile toh hoile prophet Elijah na, Elijah pra pray kura nimite, pray pra chita la kam toh etu ase. Ami khan janibole la toh etu ase. Ami khan he ekdam truthfully na, with of tear, nohoile from the heart na, ami khan from the inner heart, mon bhitor pra ami khan pray kurishe koile kile naparibo? Pray kura pra he chita la toh bishi ase, ami khan Bible te sa time te bi, aro dunia kam te sai ja time te bi, pray pra he rasta khula, pray kura pra he bimar pra bi overcome kura, alag temptation pra bi overcome kura, aro blessed kuri dia, etu toh pray pra he rasta khula toh hoile ami khan bishi dikhi pai ase. Etu karne ami khan bi ahibi na, moikhan bi ki la line te aro ki la jaga te ami duijon bi dry land hoi kena ase. Ami khan study kuribo, bhabna kuri sabo. Apni la life te eku kam kuribo koile bi jabo napare kena, rasta nakhuli kena kunba ase naki? Age jabole napare kena kunba ase naki? Ahibi na, etu jaga te apni aro moi dry land kuri kena ase toh. Pray kuri lobo, moi jun bi, na. Pray kurise koile, moi jun la bhabna pra bi bishi wala Blessed toh Isor para he rasta khuli dibole ase. Nohoile ba family te, puisa toka te ekdam dukh hoi kena, olop ahile bi, olop earn kurile bi, etu tu moina na pongchi na, nohoile ba ek hapta na jai, enika bi kunba ase niki? Family te problem. Tate bi moikhan Isor ke pray kurise koile, olop solop aha etu toka puisa etu para bi moi bhal para jabo dibi. Dunia laga kam te bi cholabo. Apni la kingdom extension karne bi etu cholabole ase. Apni etu puisa tu wise para use kuribo karne moi ke blessed dibi koi kena pray kuribi toh, tate bi Isor para ekdam bhal para pongchabole laga tai para he bless kuri dibo ami khan opor te. Nohoile ba kunuba para long time na, long year back service tu bisari ase, service napai kena, job napai kena, apni tu ki puribole ase bi khotom hoi, ki kuribole ase bi khotom bi kuri kena, aro service bisaribo karne bi berai kena bi time bi bishi waste kuri di kena, nohoile bi apni la puisa toka bi pura service bisari nimite, etu nimite waste kuri kena ase niki? Aro etia tak bi apni ke napai kena bi ase niki? Etu bi apni bhabna kuribo lage. Moi jun bhabna kuribo lage. Ai, moi puisa bi eman waste kuri ase, time bi eman phelai kena khetai ase, job tu napai koi kena. Isor osor te jabi toh, Isor osor te closer kuribi toh, tai para sob koi dibo. Sob etu toh tai para faisla dibo paribo. Tai para he rasta khulibo paribo. Tai para he ami khan la dukh tu hoile tai para he solve kuribole paribo na. Dunia te ami khan toh ki hoise na, etu bi napai, etu bi jai jaise, etu bi kotha kuri saise, utu wala sahab ke bi log paise, utu wala kunba ke bi koise, hoile bi rasta tu nakhule, ki hoise na koina ami khan toh hoile dunia te etu la thinking, etu la bhabna para bishi disturbance hoi jai ami khan la bhabna te na. Hoile bi Isor age te jai kena, Isor osor te jai kena, apni kun para bi najani kena, manu ke bi nakoi thaki kena, apni ekdam secret hoi kena, ekdam apni la mon dukh tu hoile Baba Jehovah ke share kuribi toh, etu la blessing tu na, etu la blessing aha tu hoile kun para bi rukhabo naparibo, kun para bi rukhabo naparibo. Moikhan la God, moikhan la Baba para rasta khuli dia piche te kun para hoile bi etu tu rukhabo naparibo na. Niju khandan manu jealousy hoina thakile bi takhan para bi rukhabo naparibo. Alag sap khan para alag dusra manu khan ke dibo koi kena thakile bi etu dibo naparibo. Apni opor te ahibo etu blessing tu. Apni bhal para pray kurina ase koile, secretly apni ekdam Isor osor te jai kena, moi galti thakile bi moi ke maaf dibi na. Aro ki hoi kena etu la rasta bon kuri kena, ki hoina eman moi ke block hoi kena thaki ase. Apni moi ke morom kuribi na, moi ke rasta khulibi na koi kena, Baba Jehovah ke ekdam earnestly na, ekdam full of heart apni pray kuribi toh rasta khulibo, blessing pai jabo, apni answer toh pai jabo. Ami khan enika la dukh te kiman bi dry hoi kena thakibo na, kiman bi ami khan etu la dry land te pani olop bi, drop of water etu tak bi napa nishina kiman bi sukhi kena thakibo na. Etu karne ami khan Baba Jehovah ke bisarise koile, tai ke pray kurise koile, tai para he sob toh napara la eku nai, tai para everything can change our God na. Etu karne moikhan bhabna kuribole la toh hoile, moikhan la pray kinika ase o? Moi bhal para pray kura nai niki koi kena ami khan etu ekta question ahi jaile bishi bhal hobo. Step ekta aro bi luile bishi bhal hobo ami khan nimite. Kunba friend and friend major te na, between friend major te kunuba mon mila milap nohoi kena, nohoile bi kunuba la church te, nohoile ba kunba la society te enika la ekta ase niki problem, etu bi apni nijor pray kuribi. Aya, moi la society toh ki hoise na? Aya, moikhan la friend major te toh khushi napa hoise. Etu ki hoise ho koina pray kuribi toh, tai para everything tai para change kuribo, Isor para he. Example, for example na, apni khan rent house te bara line te bohi kena ase niki? Enika thaka time te bi friend and friend major te, family and family major te na, tate mon namila bi olai na, enika bi olabo pare. Aro nohoile bi takhan bhal hoile bi apni hi aro ami hi na jealous hua la niyam ekta ahi jai. Aro takhan bhal para dikhi kena etu khan ke bhal para sabole mon nai. Takhan logote, takhan la family toh hoile ekdam relation thaki ase, maiki mota bacha khan ekdam happy family, ekdam comfortable dikhi ase takhan la condition sa time te. Hoile bi takhan ke sabole mon nathaka. Ekta jealousy ahi jai, ekta mon khushi napa la ahi jai. Enika time etu bi na ami khan opor te enika la situation etu bi try ekta ase de, trial ekta ase etu bi. Kele koile enika la friend and friend major te apni bhal hoile bi apni la friend biya hoi kena, apni la family toh thik thakile bi apni la neighbors thik nohoi kena, enika khushi napai kena thaka bi dunia te ami khan trial ekta ase. Kile koile ekjon ekjon ke khushi pai kena, ekdam ekta ekta la dukh bi share kuri kena, enika thakibole main ami khan enika thakishe koile toh ami khan logote ekta disruption ase toh na, ami khan opor te mingle nathaka la ekta ekta major te na. Etu nimite etu bi ami khan Isor te koishe koile, aya, moi ke dimag dibi, nohoile moi la satini ke, moi la friend ke enika nabuibo karne tai ke dimag dibi na, enika pray kuribi toh etu bi sob Isor para banai dibo. Enika hoa piche te changing ahibo tai la life te bi, apni la life te bi change toh ahibo. Hoina olop solop thaka bi bhag kuri na khabole olabo. Aro enika bua ke, bua time te bi friend and friend ekelog bohi thaki kena bi ekjon ekjon la dukh share kuri kena na, aya, moi jun bi ekjon ekjon nimite pray kuri lobo de, ekjon ekjon la family nimite, bacha khan nimite, mota khan nimite na, ami khan bhal para thakibo nimite, ami khan compound nimite, ami khan ekjon ekjon la neighbors nimite pray kuri lobo de kobole la khushi la time toh ahi jabo. Pray kuri kena etu chitishe koile. Etu karne moi kobole mon ja toh, nohoile ba kunuba toh hoile Isor la kam toh kuri ase, Isor la kam te toh jai ase, long year aro bishi sal bi hoi kena bi Isor la kam toh kuri ase, hoile bi apni God will na, Isor la icha te, spiritual icha te etu kam na kuri kena bi kunuba ase niki? Etu khan logote bi silly silly things para na nohoa la etu chutu mutu chutu mutu hoi kena etu problem olai jai thake. Ketia Isor para lead nokure, etu la leadership under te, etu la tai para leading kuri kena thaka under te ekdam nohoa la, mon namila la problem, problem na, kota ki ki hal kisham, enika ola la problem face kuri thake. Etu tu ki karne? Ami duijon Isor Krista la kheti te kam kuri ase tu na, kam kuri kena bi faithful nai to. Spiritual line te moikhan komjor ase. Etu nimite etu problem toh olai thake. Dunia te moikhan kam kuri ja humoi te bi. Etu khan sob toh Papa Jehovah ke koishe koile toh tai para hi sob ami khan opor te, sob tu hoile tai para hi bless kuri dibole ase. Moikhan hi pray te strong thakishe koile tai para sob tu change kuribole ase. Ami khan ketia Acts chapter, book of Acts, book of Acts chapter 12 verses 1 following, 1 following para sai ja time te ami na porai thakibo. Ete para sai ja time te enika dikhi pai ase. Peter tu hoile Isor Krista laga followers ekta ase. Tai tu hoile apostle, nohoile tai tu hoile Isor kotha hikha la manu ekta thakishe na. Hoile bi tai ke ekdam jealous hoi kena Pharisees khan para, aro tai ke ekdam naam biya dibo karne gospel sharing kurishe koi kena, Isor la kotha koi ase koi kena, tai toh jail te dhali dishe toh. Jail te dhali dia toh hoile tai ke kun para bachaishe? Isor para hi bachaishe. Aro ki hoina bachaishe? Pray kura nimite Isor para answer dishe toh. Mary and his followers khan para ekdam din por rat por, "Aiya baba, etu servant of God na, Isor la manu ase, apni la manu ase toh, apni la disciple ekta ase. Apni pra he bachai dibi, etu jail pra. Bitor tu bachai dibi, namorabi na, morabo nidibi. Isor najana manu khan hat pra morabo nidibi, koi kena ekdam pray kuri thakishe. Etu karne Peter tu bachaishe to. Pray pra nachita la eku nai. Pray pra sob pari ase. Without pray, we cannot do anything. Without pray, we cannot stay in this world, na? Etu dunia te ami khan pray nokurise koile bi ami thakibo paribo. Eku nohoi. Pray nokurile bi hoi jabo. Isor ke nohudile bi hoi jabo kobole, especially ami khan Christian manu khan nimite etu kobole naparibo. Pray karne hi ami khan jiwan thakibo pari ase. Pray kuri kena thaka nimite moikhan te rasta khuli ase. Dun hoa bi aro dukia bishi hobole laga uthai dia bi, bimar thaka bhal kuri dia bi, pray karne hi etu khan sob tu kuri ase. Sob tu bhal pra jai ase to. Etu karne ami khan bhabna kuribole la tu hoile, aya, pray kurile he ami la life te, ami la family te etu he labh ase na. Moi tu pray kuribo lage. Kenika hoile bi time olop loi kena Isor ke pray kuribo lage koina ami laga, ami aro apni laga, moi jun laga khang aro moi jun laga duty ekta tu hoile pray dangor rakhibole la etu ekta ase. Etu nishina dunia te sai ja time te bishi manu pra moi pray tu kuri thaki ase, hoile bi moi ke eku answer nokure, eku kam bi enika bhal kam bi nahe, enika bishi manu pra enika koa bi hunishe. Hoile bi etu tu moikhan kinika pray kuri ase na, ki pray kuri ase ami khan hunibole la etu ase. Moikhan bar bar pray kurise koile toh moikhan ke kile rasta nokhulibo na? Moikhan ke kile enika he rakhibo Isor pra bi? Etu karne moi kobole mon ja tu hoile, moikhan pray kurise koile, ami khan pray kurise koile, Baba Jehovah pra tu hoile moikhan ke eni chari dibole tu mon nai. Ketia moikhan Joshua chapter 10 verses 16, sorry, chapter 10 verses 13 to 15 na, 13 to 15. Yate sai ja time te enika dikhi pai ase toh. Ami Bible ekta enika puri dibo. Joshua chapter 10 verses 13 to 15. Yate sai ja time te enika dikhi pai ase. Joshua tu hoile tai ekdom leader ekta thakishe tai. Aro tai pra he dunia te tai leading kuri kena, tai pra he lead kuri kena etu war, dangor war ekta te jaishe. Enika ja time te tai ke ki koishe? Tai te Isor pra koa tu hoile, apni na, apni tu hoile etu jaga pura tu hoile apni pra lobo lage de, jitibo lage de, koi kena, etu koi kena thakishe. Enika koi kena thaka homoi te, enika thaka homoi te aro tai ke ekdam jaga tu etu la tai ke dia la, Isor pra tai ke dia la jaga tu ekdam dangor ase. Aro bishi tu hoile tai jitibole dishe. Hoile bi olop thakishe koishe. Olop thaka tu hoile khotom noha time te sunlight tu jabole suru hoishe. Aro etia moonlight tu hoile olabole na enika hoishe koishe. Enika hoa time te Joshua pra koishe, sun and moon na, sun ke toh tai koishe, sun, wait for few minutes na, moon, rukhi jabi na, etia no olabi. Khotom hua nai, ami ke Baba Jehovah pra dia laga etu jaga toh khai kena, etu tai pra etu larai kuri kena khotom hua nai. Olop bachi kena ase, etu pra moi ke olop rukhibi toh koi kena koa la toh le ami khan etu dikhi pai ase. Ketia verse 13, chapter 10 verse 13, yate sai ja time te ami khan enika dikhi ase. So the sun stood still and the moon stopped till the nation avenged itself on its enemy. Na, sun, apni olop rukhi jabi toh na. Moon, apni bi no olai na, tate stop hoi jabi toh na. Moi kam kura khotom hoi ja nai toh, koi kena takhan ke etu sun aro moon ke Enika la kotha koi dia piche te tai ki kurishe? Tai ekdam pray kurishe toh. Tai ekdam kneel down kuri kena pray kurishe. Pray kuri kuri kena mati te jai kena tai la sipai khan toh najane. Tai aro sipai khan bi ekdam larai kuri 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 kena toh hoile dukh pai jaishe. Hoile bi Joshua mon dukh hoi ja toh hoile takhan toh najane. Ki hoise bi najane. Takhan toh bishi manu bi moraishe, chitishe, aro tai ke dia la nation etu kiman jaga dia ase, etu bi sob toh hoile tai kuri kena bi ahishe takhan la team pra. Hoile bi olop bachi kena thaka toh hoile Joshua pra hi jani kena thakishe. Tai la team khan pra toh najane. Kile Isor pra toh eman pra eman tak de koi kena toh hoile Joshua ke he, leader ke he koi kena thaka karne etu tai toh jani kena thakishe. Etu pra Baba Jehovah pra apni ke dia jaga toh khotom hua nai toh koi kena etu Joshua la dimag te etu ahi jaise. Etu pra tai kneel down kuri kena mati hoi jai kena niche la kapra bi bangai hoi kena na, tai ki hoi jaise bi najani kena, ki ase bi najani na, tai la face te bi khun bi olai kena, body sob te ekdam norom hoi jai kena na, ekdam pray kurishe koishe. Pray kura time te Isor pra sun toh rukhai dishe, moon te bi rukhai dishe na. Tate olop time homoi hua time te tai ekdam sapa pra victory kuri kena, sob toh hoile clear enika chiti kena victory hoi kena, "Thank you God, thank you Lord," na, etu khushi la gana kuri kena takhan ja la dikhi pai ase. Because of pray na, Isor te pray kurise koile napara la, nichita la eku nai. Joshua pra eman mon dukh hoi kena pray kura karne chitishe toh. Tai ke kiman nation di kena ase, kiman jaga di kena ase, kiman busti di kena ase, etu sob toh chitibo parishe na. Etu nishina Isor la answer toh enika ase. Ami khan bhal pra pray kurishe koile enika la blessing toh ami khan hodai dikhi kena bi ahi ase. Aro ami khan ketia Isaiah te sai ja time te moikhan enika dikhi pai ase. Isaiah, Book of Isaiah, Old Testament te ase etu. Book of Isaiah 38 verse 7 ete sai ja time te dikhi ase moikhan. Hezekiah na, Hezekiah, King Hezekiah toh hoile age te toh hoile tai Isor te bi ekdam bhoi lagi kena thakishe koishe. Tai ke bi kotha mani kena thakishe. Hoile bi once upon at a time na, tai olop homoi hua piche te Isor ke bhal nalaga nishina na, tai la dun, tai la king, tai la etu ki dun toh olai jaise, bishi hoise, enika hua time te tai toh ekdam proudness ekta hoi jaise. Isor ke ekdam honest nakura la, Isor ke bhoi nakura la king ekta hoi jaise. Tai la kotha toh naloa la ekta hoi jaise. Enika hua time te King Hezekiah etu hoile bishi seriously bimar hoi jaise. Bimar hua time te Isor pra Isaiah, prophet Isaiah pataise. To tai ke jai kena, "King Hezekiah, apni toh hoile etia bhal hobole chance nai," koi ase Jehovah pra na. "Baba Jehovah pra apni toh hoile bhal hobole chance nai koi ase. Apni toh hoile muribole la bimar hi ahi jaise na." Isor pra ki kobi koi, etu tu sida sidi koi dia ase toh. Koi dia nimite he na, tai ekdam pray kuri kena, kneel down kuri kena na, "Aiya, moi galti kam kurishe, moi ke maaf dibi, moi ke bachai dibi morom pra," koina tai enika pray kurishe koishe. Aro aji ami boha toh hoile sofa te bohi ase, chair te bohi ase, table te enika rakhi ase toh. Tai toh hoile king laga place toh kinika thakibo, apni khan bi bhabna kuri sabi na. King toh ekdam suna na, ekdam tai toh enika la jaga pra mati te nami kena, tai he mati hoi jai kena ekdam broken heart, tai ekdam pray kurishe koishe. Enika pray kuri kena, tai laga sign etu dekhabo karne biya puchia la kapra lagai kena ekdam pray kurishe koishe. Enika kura nimite tai ke sal toh extend kurishe toh Isor pra na. Kiman bi bhal ase etu. Tai ke sal bi 15 years na, 15 years tai ke etu extension tai la jiwan te etu hali dishe. Kiman bi bhal na. Ami khan bi ahi kena Isor pra moikhan toh hoile mati lui kena banai ase etu na. Mati lui kena ami khan banai ase. Toh mati nohoa age te ami khan bi mati opor te niche te nami kena Isor ke kneel down kuri kena pray kuri lobo toh. Kunba bimar pra, kunba dunia la dukh pra try hoi kena, sob sukhi jai kena, eko hope nathaki kena, hopeless hoi kena ase naki? Mon dukh nakuribo ami khan. Isor pra moikhan toh hoile mati lui kena banai ase toh na, mati lui kena banai ase. Toh moikhan mati nahoi ja age te, mati under te, mati bitor te nagusa age te, mati opor te nami kena moikhan bi pray kuri lobo toh. Alive thaka time te na, ami khan la sas thaka time te pray kuri lobo toh. Isor pra he ami khan ke Hezekiah, King Hezekiah ke dia nishina long life dibole toh moikhan la Isor pra na tai ready te ase. Ami khan bhal pra he pray kurishe koile. Mati banaishe, mati nohoa age te moikhan mon change hoile na kiman bi bhal. Ami khan la mon bitor he bisari ase Isor pra toh. Bahar la sundor nasai, bahar la dhun nasai, nohoile bi bahar la kapra bhal, nohoile ghor bhal, nohoile gari bishi thaka, etu he nasai. Etu bi Isor pra blessed ekta ase. Hoile bi etu ekla nohoi. Nijor la salvation nimite, nijor la life nimite Isor pra ami khan la heart na, ami khan la heart bitor pra sai ase. Beauty hoina nohoi, ami khan la heart te he sai. Isor age te beauty ase na nai? Isor la age te inner heart toh kinika ase? Sapha ase na nai? Koi kena ami khan la heart te he tai check kure na. Ami khan ekdam heart fail kuri kena, ekdam broken kuri kena, ami khan la bhabana pura di kena Isor ke dishe koile toh, pray kurishe koile toh, tai pra napara la toh eku nai. Etu toh hoile ami naparibo de, utu wala toh moi naparibo de koa la Isor nimite ekta bi nai. Baba Jehovah nimite ekta bi nai. Ami khan he thik nohoa, ami khan he komjori hoa, etu he ase. Nohoile tai nimite everything can change with God na. Etu karne moi kobole mon ja toh hoile, kiman jun dukh taklif te try hoi kena ase. Nohoile dunia laga bhabana bishi bishi ase, hoile bi etu toh kam nohoi kena, kote ki use kuribo lage najani kena, kunuba trial hoi kena bi ase naki? Nohoile bi kunuba la family te maiki mota bi mon nimili kena ase naki? Etu bi trial ekta ase. Ami khan Isor ke pray kuri lobo. Nohoile apni toh hoile ghor te apni toh hoile family under te toka puisa aro ki business, ki line te etu earn kuribole toh apni ekjon ekla he ase. Hoile bi tate dukh toh dhama dham ahi ase. Baba bimar ase, ama bimar ase, nichor la maiki bacha bimar ase, khandan khan bimar ase, nohoile bi apni bhabna la rasta toh nakhuli, enika kunuba jaga te, kunuba la family te, etu enika la jaga te bi trial hoi kena, try hoi kena ase naki? Etu bi Isor ke koi dibo toh, ami khan. Isor ke koi dishe koile, apni toh ekjon ase toh, hoile bi rasta khula toh sob jaga pra rasta toh khuli jabo toh. Ephale pra bi modot ahibo, ephale pra bi modot ahibo, aro manu khan pra bi modot dibo, aro puisa taka pra bi help dibo, nohoile kotha pra bi help dibo, pray kura pra bi help dibo, enika la rasta toh kishim kishim khuli jabo. Dukh hoi kena thaka apni ekjon ase, moi ekta ase, hoile bi ami duijon bhal pra Isor ke pray kurishe koile, rasta khula toh enika na, khotom hi nohoa la rasta toh khuli jabole ase. Moikhan he pray te bhal pra thakishe koile. Aro kunuba la family te ajikali ola la situation ekta, apni pra toh hoile ekdam eku nakhai kena, moi toh bhal manu hobo koi kena ase. Hoile bi enika la thaka homoi te, apni la bacha pra toh hoile nohoa la khai kena, alcoholic, Ram na, nohoile bi ajikali ola la sunflower, OST, ki ki koi moi naam bi najane. Hoile bi etu khan bi khai kena, apni ke mon dukh di kena, ephale pra ekta toh hoile, etu charibo karne dawai te alag treatment te loi jai ase. Aro bi etu loi kena ja homoi te aro ekta wala pra toh hoile manu la saman chor kuri ase. Nohoile ekta wala toh hoile jail te loi jai ase. Enika la burden, enika la dukh bukhi kena bi kunuba family te ase niki? Mon dukh nakuribi. Etu moi jun la testing ase. Moi jun ke Isor pra testing kuri dia la ase etu. Etu Isor pra bi ami khan la faith kenika ase test kuri tu na. Etu testing kura la ase, tate ami khan fall kuribo na nai na, ami khan giribo na nai koi kena. Etu testing ekta ase. Tate ami khan kota pra galti nohobo lage Isor age te. Aro ami khan laga bhabna alag galti nohobo lage. Aiya baba, iman tak moi kina thakibo paribo ho? Moi ke morom kuribi na, na? Ami la family bia hoile bi, ami la family manu khan pra galti kam kurile bi, apni toh hodai moi ke hohai thaka manu, sorry, hohai kuri kena rakha baba toh apni hi ase toh. Apni pra moi ke hohai kuribi na, moi ke morom kuribi na, aiya iman tak narakhi dibi na, morom pra koi kena ekdam pray kuribi toh. Suku pani olai na pray kuribi toh. Apni ke enika la hi dukh te narakhibo. Enika hi apni dry hoi kena, sukhi kena, family pra apni ke khai khotom hoi kena, aro apni la kokai bhai khan pra, apni la baba ama pra, nohoile baba ama ke bacha khan pra hi khai khotom hoi kena, apni ke sukhai di kena, apni ke sob dukh taklif pra hi sukhai di kena, bandi kena, dry land banai di kena narakhibo de. Age te moi koa nisna, Israelites khan pra bi takhan khushi ahibole la din toh yat thaka nai toh, takhan toh. Hoile bi Isor la plan takhan te ekdam changing toh ahi jaise, khushi hoise toh na. Enika moi jun laga dukh bi enika hoi jabo. Pray kurise koile toh moi jun la dukh bi etia ki condition te ase, etu tu sob hatai dibo. Hatai di kena bhal din, bhal homoi, aro khushi la din, khushi la family, happy family hobole laga toh ani dibo. Etu karne ami khan enika dukh taklif te dry hoi kena, dukh taklif te mon dukh hoi kena thaka khan bi ami khan pray kuri lobo. Pray te napara la eku nai. Pray pra nachita la eku nai. Etu pra ami khan he Baba Jehovah ke keep on faith na, ami khan hosa la mon tu tai opor te rakhise koile, tai pra he sob tu kuri dibole ase, rasta khuli dibo koi kena. Kiman jun mon dukh te ase, kiman jun rasta nakhuli kena ase. The man, kunuba pra ajikali study tu kuri ase, hoile bi bhal pra learn kuribo najane na, youngster khan enika bishi ase. Aro adha rasta te charibole mon na, graduate kuribi koina ama baba pra tu hoile ekdam push kuribo. Hoile bi apni tu puri thakibole mon nai, alsi hoi jai. Etu ekta thaki de. Etu bi temptation ekta ase. Ama baba ke bi temptation ani dia ase. Aro etu bacha khan ke bi temptation ekta ahi ase. Etu bi moikhan pray kurise koile toh, etu manu ke bi, etu bacha ke bi, Isor pra dimag bhal dibo. Aya, moi toh bhal pra puri lobo. Puri kena ki hoile bi ami la pet nimite kamai kena khabo koi kena ahibo. Etu karne moikhan mon dukh nakuribo. Nohoile kunuba de business tu hoile kuri ase, suru hoi ase, etu tu bhal pra running nohoi na, running hobole napare kena. Enika kunba ase niki, phasi kena ase niki, loss hi loss hoi kena ase niki, pray kuribi toh. Moi dunia de posna olai na khabole la tu etu hi ase de. Moi ke rasta khuli dibi. Apni la kingdom extension kuribole bi moi ete la poisa use kuribole ase. Family bi etu pra hi moi palibole ase. Ami la pet bi etu pra palibole ase. Moi ke rasta khulibi toh koi kena pray kuribi na. Etu pray pra nichita la tu eku nai na. Pray tu nakuri na, dibi na, dibi na na. Moi ke etu dibi na, pa pra tu pray nakuri na. Enika mangi mangi thakise koile tai answer nakuribo. Aro lobole tu mon ase, pray tu napare na. Bhal din homoi te thakibole mon jai. Bhal good status na, bhal jaga te buhibole mon. Manu khan bua nishina ekdam happy family tu thakibole mon jai. Hoile bi ami khan pray tu napare. Enka thakise koile ami khan ke bi rasta nakhulibo. Etu karne moikhan Baba Jehovah ke ekdam pray kuri kena, aro tai ke ekdam honor kuri kena, tai ke ekdam sewa kuri kena, tai la word te etu hosa ase koi kena thakishe koile, ami khan pray pra nichita la tu eku nohoi, eku nai koi kena ami khan sob manu opor te etu koi dia ase. Etu la word pra, etu la Isor la kotha pra ami khan sob opor te blessing kuri dibi, aro ami khan family khan sob manu opor te bi blessed ekta hobo de koi kena moi eman tak Isor la kotha tu loi ani di ase. Kiman jun pra huni ase, kiman jun pra sai ase, sob manu opor te ashirbad kuri dibi. Thank you for watching. Next video te log kuribo. Thank you. Have a blessed Sunday.